Hello guys, welcome to the Tech Naga channel. This is Kaso Naga and I hope sob manu bhale ase bola. So, and bishi sob manu ke thank you koi ase. Kile mane apni khan la morom pra support pra etia moi la 100 subscriber hoise. Para tak apni khan support kuri thakibi. Ami bi para tak apni khan karne bhal bhal content khan, video khan upload kuri thakibo. Aro apni khan ke bujabole koshish kuribo. And aji la video toh apni khan kina YouTube create kuribo aro ki ki setting ase, etu apni khan ke dikhabole mon ase. Kile mane moikhan YouTube toh create kurile, video toh upload kure, title khan likhi loi, hoile bi likes aro subscriber nohole channel grow nohoi. Kile mane ami khan setting najana karne. So apni khan ke kobole mon thaka tu, morom pra skip nokoribi, apni khan skip kurile apni khan hi loss hobo. So apni khan ke ami la ki ki setting ase apni khan ke bi dikhai dibo. So guys, let's start the video. Apni YouTube te jabi, YouTube te jai kena apni laga Gmail laga icon dikhibo right side te, tate click kuribi. Tate click kura piche te niche te sabi, your channel kurna likhi na ase. So tate dababi, tate daba piche te apni dikhibo, tate first one tu apni kinaka apna picture nohoile apna YouTube laga icon lagabo, apni tate photo lagai lobi. Aro secondly, apni laga naam likhi lobi, apni ki laga niche nohoile ki laga category pra apni YouTube banai ase, etu likhi lobi. Aro next toh handle ase, handle toh apni bhal pra likhi lobi, kile mane etu handle pra hi YouTube te search kuribole easy thake. Aro next toh create channel kurna thakibo. So create channel te dababi, toh etu apni create hoi jabo apna channel. So etu piche te apni description te toh apni bhabna kurna lagabi, kile apni bhabna kurna lagabi koa tu means apni ki laga content banai ase aro ki laga category pra apni etu apna YouTube banai ase, whether apni vlog banai ase, nohoile mukbang banai ase, nohoile funny videos khan banai ase, etu la bhabna kuri kena apni description dibi. So apni etia apni khan ke moi laga setting khan dikhai dibo. So let's go to the screen. So guys, etia screen te ase. So etia apni Chrome te jabi, Chrome te ja piche te apni studio youtube.com te jabi. Etu piche te apni first one yate click kuri, apni yate login te dababi, login te daba piche te apni yate dikhibo studio youtubestudio.com. So yate, so sorry. So guys, apni khan ke etia kobole mon thaka toh etia desktop la side te jabi. Aro desktop la side te ja piche te apni niche phale etu setting thakibo, setting te jabi. First of all, apni setting te ja piche te apni laga etu niche side te channel thakibo, channel te jabi, channel te ja piche te features eligibility te jabi. Features eligibility te ja time te standard features likhi kena ase. To yate to enable thake. Aro intermediate features to apni yate phone number verified kurile, phone number verified kura piche te hi apni enable hobo. Etu enable hoa piche te apni advanced feature to apni banabole kam nai, kile mane advanced feature to tai ekla apni YouTube bana piche te takhan ekla enable hoi jai. So apni ene direct kuribole mon ase koile yate advance para kuribole mon ase koile video verification nohoile valid ID ase. To etu apni ene banabo koile banabi, nohoile banabole mon nai koile ene char dibi. Aro ki la benefit thake koile, intermediate features te apni benefit to video longer than 15 minutes apni banabole paribo. Custom thumbnail, custom thumbnail matlab nijor laga thumbnail banai kena lagabole pare aro yate live stream jabole pare. Kita apni yate etu intermediate features te apni phone para verified kuri lobo. Tate apni OTP ahibo, OTP laga piche te toh enable hoi jai. Aro advanced feature toh apni kurile bi nokurile bi eku nohoi, kile mane apni khan video banai kena tai ekla hoi jai. So yate advanced feature te apni ki pai koile, create more live stream daily, upload more video daily, create more short Daily or live stream, external link in video description, appeal content ID claim, nohole eligible to apply for monetization. Etu to ene apni banabo koile banabole pare. To etu banabole karne to video verification nohole valid ID para kuribole pare, nohole channel history para kuribole pare. Hoile bi ami khan ketia video banai thakibo, tai la enable hoi jai. So next te to advanced setting. Advanced setting te to eku kuribole nai. Hoile bi yate allow viewer to clip my content te apni ene lagabole pare. So and basic te to apni kila country ase, etu apni lagai lobi. Yate moi etia India te ase. Aro next to keyword. Keyword bishi more important ase. Kile mane keyword para hi manu search kura time te pai. Hoile bi etia moi la keyword to etu khan likhi na ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu Tech Naga ase, etu channel la. Aro moi la kila category ase, etu use kure, science and technology and technical education. Etu ase. Aro next, apni la video khan upload kurna etu add tag te lagabole pare, nohole to apni visibility to apni unlisted te na rakhibi, public te rakhibi, kile mane ami khan upload kura time te direct public te hoi jabo. Apni private te rakhise koile nijor hi dikhibo. Aro next advanced setting ase, advanced setting te description, apni la description etu video banai time te description niche phale dikhe, apni khan jani thakibo. So like and advanced setting te jabi, advanced setting te to eku chobole nai. Khali yate chobole thaka to main important to category. Kila apni category use kuri ase. Moi etia actually moi tech video ase, to yate science and technology laga category use kuri ase. Aro etu nai, aro yate main to language. Especially moi Nagamese use kuri ase, hoile bi yate Nagamese to nai, hoile bi moi Assamese hi cholai ase. So next to video language. Video language to etu English cholai ase, India English. Aro, oh, so sorry, sorry, sorry. Aro comments allowed, allowed all comments or whole potential inappropriate comment for review. Example, manu la comments biya biya khan ahi na, etu khan stop kuribo karne yate apni click kurna rakhibole pare. Etu ase. So guys, aro back kuri kena etia next to ki ase koile customization. Customization te dababi, daba pichete apni yate dikhabole layout te jaise koile, example, yate first la to channel trailer, channel trailer for people who haven't subscribed. Etu kun notun manu video sabole ase, etu khan karne first kutu apni bhal video lagai kena ase, etu apni yate add kuribole pare, aro apni change kuribo koile change kuribo pare. Aro features video for returning subscriber, aro kun subscriber ase tai notun video sabole ahikena sabo, etu time te takhan ke kutu video upload kuri ase, etu la pabo. Aro next to branding. Branding te to apni khan jani diba, first moi age te koa nishina channel create kura time te apni kutu photo lagai ase, etu apni la logo nohoile apni la channel laga banner, sorry, apni la channel laga photo hoi jabo. Aro yate next te to apni ene apni laga watermark lagabo koile yate add kuribi, add kuribole pare. Aro next to basic information, basic information te apni channel create kura time te kutu naam likhise, etu ase. First one, moi laga to Tech Naga ase. Next te to moi laga handle to Tech Naga 97 ase, @TechNaga97. Aro yate ase description. Description apni kutu lagaise, etu description yate lagaise koile apni kiman video upload kuribo, description to apna video te thakibo. Aro next apni laga etu channel laga URL, aro yate apni laga ene link khan, example, Insta la link nohoile Facebook la link khan dibo koile yate apni add kuribole pare. Aro yate contact information tu yate apna Gmail dibole pare. Kile mane ene example sponsorship khan para contact kuribo nohoile kiba kuribole ase, apni la YouTube channel te kunba sponsorship kuribole ase koile yate apni ke direct contact kuribo.